Hwyr iawn yn nos, chwarter wedi 11, tan o gwmpas hanner nos I groesawu'r Dolig. Felly, os nad ydych chi'n gallu bod yma, yna ni'n gobeithio fydd yr oedfa yn fyw ar y we hefyd. Ni'n hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth I ni gymryd y casgliad, gen I gael ni tra'r ein heistedd emyn rhif 45. Bydd yn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Matthew, penod 14, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Matthew, penod 14, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Y pryd hwnnw y clybu Herod y tetrach sôn am yr Iesu, ac fe ddywedodd wrth ei weision, hwn yw Ioan Fedyddiwr, fe a gyfododd o feirw, ac am hynny y mae nerthoedd yn gweithio ynddo ef. Canis Herod a ddaliasau Ioan, ac ei rhwymasau ac ei dodasau yng ngharchar o blegyd Herodias, gwraig Philip ei frawd ef. Canis Ioan a ddywedodd wrtho, nid cyfreithlon I ti ei chael hi, ac fe yn ewyllysio ei roddi ef I farwolaeth a ofnodd y dyrfa, canis hwy ac ymerant ef megis proffwyd. Eithir pan gadwyd dydd genedigedd Herod, y dawnsiodd y merch Herodias ger ei bron hwy, ac aryngodd fodd Herod, o ba herwydd fe addawodd, trwy lw roddi iddi beth bynnag ofynnau, a hithau wedi ei ragddysgu gan ei mam a ddywedodd, dyro I mi yma ben Ioan Fedyddiwr mewn disgwyl, ar y brenin a fi drist ganddo, eithir oherwydd y llw a'r rhai a eisteddant gydag ef wrth y ford, fe archmynodd ei roi ef iddi. Ac fe anfonodd ac adorodd ben Ioan yn y carchar, a dicbwyd ei ben ef mewn disgwyl, ac ei rhoddwyd i'r llances a hi a'i dig ef i'w mam. A'i ddisgyblion ef a ddeithant ac y gymerasant ei gorff ef, ac y claddasant ac a eithant ac y fynegasant i'r Iesu. A phan glybu'r Iesu fe am adawodd oddi yno mewn llong I anghyfaneddle o'r neilltu, ac wedi clywed o'r torfeidd hwy a'i canlynasant ef ar draed allan o'r dinasoedd. A'r Iesu aeth allan ac y welodd dyrfa fawr ac a dosturiodd wrthynt ac fe a iachawdd ei cleifion hwynt. Ac wedi ei myned hi yn hwyr, daeth ei ddisgyblion ato gan ddywedyd y lle sydd anghyfanedd a'r awr a aeth weithiau'n heibio, gollwng y dyrfa ymaith fel yr elont i'r pentrefi ac y prynont iddynt fwyd. A'r Iesu a ddywedodd wrthynt, nid rhaid iddynt fyned ymaith, rhoddwch wi iddynt beth yw fwyta. A hwy a ddywedasant wrtho, nid oes gennym ni yma, ond 5 torth a 2 bysgodyn. Ac fe ddywedodd, dygwch hwynt yma I mi.
ac wedi gorchymyn i'r torfeydd eistedd ar y gweltglas a chymryd y 5 torth a'r 2 bysgodyn, fe edrychodd i fyny tua'r nef ac a fendithiodd ac a dorodd ac a roddes y torthau i'r disgyblion a'r disgyblion i'r torfeydd. A hwyd oll a fwytasant ac a gawsant ei digon ac a godasant o'r briwfwyd oedd yng ngweddill 12 basgedaid yn llawn. A rhai a fwytasant oedd ynghylch 5,000 o wir heblaw gwragedd a phlant. A byddai bendith Dduw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac yn diolch i'n bod yn gallu dod ato ti fel plant yn galw ar dad ac i ni yn diolch dy fod yn dad i ni, yn dad nefol, yr wyt ti wedi edrych arno yn dy drigaredd ac yr wyt wedi darparu ffordd ar ein cyfer ac felly o Dduw trwy'r ffordd hwnnw i ni yn gallu dod o'th flaen trwy ffordd iachawdwriaeth, trwy'r ffordd y trefnais cyn seiliad y byd ac i ti o Dduw trefnu y bydd dy fab yn dod ac iddo fyw a marw ac atgyfodi y cyfan ein mwyn ni. Ac felly o Dduw i ni yn gallu dod yn rhinweddau yr arglwydd Iesu Grist ei hun, trwy ei berffeithrwydd ef, trwy ei fuddod ef i ni yn gallu dod a cael gwrandawiad gennym ti, a trwy ei waed a lifodd ar y groes i ni'n gallu dod fel rhai sydd wedi ei golchi'n lan ac nawr sydd wedi ei mabwysiadu yn blant i ti ac felly oherwydd hyn o Dduw i ni yn gallu dalw di yn dad ac yn gofyn i ti felly fel dy blant ar i ti edrych arno yn dy drigaredd o'r newydd i ti'n helpu ni o Dduw i ni yn cyffesu'n gwendid, i ni'n teimlo'n gwendid o Dduw o sil i sil, o ddydd i ddydd, i ni yn teimlo'n gwendid a'n methiant. Ond felly o Dduw i ni yn gofyn i ti'n helpu ni yn yr oedfa hon i dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd, i dy ddyrchafu di, i ddyrchafu enw'r arglwydd Iesu Grist, goriwch pob enw arall. Ac felly o Dduw yn gofyn am gymorth i wneud hyn, y byddi di yn dod lawr ein plith ac y byddi di yn gweithio yma ynom. I ni'n gofyn amdanom ni fel yr rhai sydd yn proffesu fod yn blant i ti. I ni'n gofyn y byddi ti'n agosau atom ni ac yn dod ac yn ein dwy'n yn agosach i dy geisio di fwy, i dy wasanaethu di yn well. Ond o Dduw am yr rheini sydd allan o'th deyrnas di, nad ydynt yn blant i ti, ac efallai o Dduw heb unrhyw awydd i fod yn blant i ti, i ni yn gweddio y byddi di yn trigarhau, y byddi di yn ei cyffwrdd nhw, y byddi di yn ei dwy'n hwy yn agosach at y ti hefyd. Ac ora llygaid eu heneidiau mwyn iddynt cael gweld eu hangen am waredwr. Felly o Dduw i ni yn gofyn i ti yn dair i fod yma gyda ni. Cadw ar un drwg i ffwrdd o Dduw i ni mor ymwybodol o ymosodiadau'r un drwg i ni'n ymwybodol ei fod ef am wneud unrhyw beth i'n rhwystro ni i ddod â rhyw ddigalondid o Dduw i unrhyw oedfa o Dduw. Lle bynnag y mae dy air di yn cael ei gyhoeddi'n ffyddlon i ni mor ymwybodol o bicellau tanllid y fall yn dod ac yn cael ei taflu tuag atom, yn ceisio dod â rhyw anhawsterau, rhyw digalondid o Dduw i ni yn gofyn i ti nerthu ni yn hyn o beth ac i ti'n hamddiffyn ni ac i gadw'r un drwg ymaith ac na fydd unrhyw rwystyr i waith yr efengil yma prynhawn hwn ac hefyd trwy gydol y dydd ac nid yn unig yn yr adeilad hon ond o Dduw ar hyd a lled ein gwlad. Lle bynnag y mae dy air yn cael ei chyhoeddi, ni yn gofyn i ti fendithio y gair, y bydd na ffrwyth yn dod o bregethiad y gair heddiw. O felly o Dduw terd gweithio trigarha wrthym. I ni'n gofyn i ti fod yma gyda ni nawr. I ni'n cyflwyno'r holl bethau hyn ger dy fron ac i ni'n gofyn rhain oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Newch ni gael ni emyn rhif 169 o am gael ffydd i edrych gyda'r ynghylion fri i drefn yr iachawdwriaeth dirgelwch yn ddi si. 169 gen i sefyll i'w chanu. Bydd o'n testyn o'r Efengyl yn ôl Matthew, penod 14 ac adnod 14. Matthew 14 adnod 14. Ar Iesu aeth allan ac a welodd dyrfa fawr ac a dosturiodd wrthynt ac fe a iachawdd ei cleifion hwynt. Nawr mae'r adnodau yma yng nghanol digwyddiadau ysgytwol tu hwnt, cyffroes tu hwnt. I ddweud y gwir, reit ar y dechrau mae'n rhyw ddisgrifiad erchyll. Ychydig ynghynt i'r digwyddiad yma, lladdwyd Ioan Fedyddiwr ac 2000 o flynyddoedd yn ôl ac a yw dyn llawer gwell bellach. Ac i ni dal yn clywed hanesion tebyg i rhain. Adnod 10. Ac fe anfonodd ac a dorrodd ben Ioan yn y carchar. A dicbwyd ei ben mewn disgwyl, ac a'i rhoddwyd i'r llances, a hi a'i dig yw mam. Doedd ei mam i ddim yn neis iawn ag oedd. Doedd hi hun ddim yn ferch neis iawn. A dyna chi ffwl oedd yn caniatáu y fath beth. A'i ddisgyblion a ddeithant ac a gymerasant ei gorff ac a'i claddasant ac a eithant ac a fynegasant i'r Iesu. Nawr dyna chi erchyll, dyna chi ddigwyddiad tor calonus. Ac yna, i ni'n darllen am yr Iesu a'i ddisgyblion yn encilio i le tawel ac yn cael cyfle i drafod ac i fyfyrio am y digwyddiadau a bydde hefyd yn gwybod am awydd rhai efallai i'w ladd ac awydd eraill i'w gyroni fel brenin daearol. Ac felly hwn i gyd yn digwydd, mae'n gwybod, felly mae'n encilio, oedd rhaid iddo. Doedd ddim yn encilio herwydd roedd yn ofni y byddai pobl yn ei laddau. Doedd dim ofn yno, ond roedd hefyd yn gwybod nad oedd ei amser wedi dod eto ar gyfer y croeshoeliad. I ni'n gwybod hanes yr Iesu, mae'n mynd tuag at y groes oedd ei hanes dyna oedd ei fwriad dyna pam y ganwyd Felly mae bob eiliad o'i fywyd fel plentyn, mi roedd e'n gwybod yr oedd y groes yn dod. Ond oedd hefyd yn gwybod, nid nawr yw'r amser.
Felly os o'r hosau yma, mae yna beryg unau fydden nhw'n ei goroni fe'n frenin, neu yn ei ladde. Ac felly roedd yn gwybod encilio sydd rhaid. Ond hefyd yn clywed y newyddion yma am Ioan Fedyddiwr. Ac felly ar gyfer fe a'r disgyblion, yr oedd hefyd yn gyfle iddyn nhw drafod. Ac i fyfyrio'r digwyddiadau yma. Ond yn syth ar ôl y digwyddiad yma, ni'n darllen hefyd rhyw ddigwyddiad enwog iawn yn hanes y Beibl. Fe nath e iachau llawer ac yna fe fwydodd 5,000. Dyna i chi y ddigwyddiad gwirthiol. 5,000 o ddynion hynny yw, heb sôn am y miloedd o wragedd a phlant oedd yno, bydd yna miloedd ar filoedd yno wedi dod allan, wedi tyrru i'w wrando arno, i glywed yr hyn oedd ganddo i'w ddweud, ac felly pan gafon nhw i bwydo, dyna i chi gyda 5 torth a 2 bysgodyn, dyna i chi ddigwyddiad anhygol. Yn gwbl bechadurus lle mae yna rai gwybodision, os allan nhw'n cael ei galw'n fath beth, yn trio dweud na ddigwyddodd a roi rhyw esgus arall drost y wyrdd honno. Fe gafodd yr Iesu 5 torth a 2 bysgodyn. A fe fwydodd siwr o fod 10,000 o bobl. Siwr o fod rhywbeth tebyg i hynny, 10,000 o bobl, a bwyd yn weddill ar y diwedd. Anhygol. Felly dyna chi ddigwyddiad am yr adnodau yma, yr adnod y testun, reit yn y canol. Dienyddiad Ioan Fedyddiwr, ac yna bwyd o'r 5,000. Anhygol. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar enciliad yr Iesu, yna enaid yn ceisio, ac yna yn olaf ac yn drydydd effaith y tosteri. Felly yn gyntaf, enciliad yr Iesu. Yn sicr roedd angen encilio i le tawel, i orffwys, i ystyried y digwyddiadau diweddar. Adnod 13. A phan glybu'r Iesu fe a ymadawodd oddi yno mewn llong i anghyfanheddle o'r neilltu. Ac felly mae'n camu long ac mae'n mynd i le tawel, le anghyfanedd, i le yn agos i Bethsaida. Luc 9 adnod 10, i ni'n darllen ar apostolion wedi dychwelyd a fe negasant iddo'r cwbl a wneithant. Ac fe ai cymerth hwynt ac a aeth o'r neilltu i le anghyfanedd yn perthynu i'r ddinas a elwyr Bethsaida. Felly mae'r disgyblion yn dod ac eisiau sôn am yr holl bethau maen nhw wedi brofi. Y digwyddiadau ar eu teithiau nhw yn cyhoeddi'r Efengyl. Ac felly yr oedden nhw eisiau dod a trafod y pethau yr oedden nhw wedi i brofi gyda'r Iesu. Heb sôn am yr hyn oedd wedi digwydd i Ioan Fedyddiwr. Ac felly mwy na thebyg, wrth lanio'r llong mewn pentref, bysgota ar lan gogledd dwyreiniol môr Galilea, eithant allan i le tawel, le anghyfanedd, a tuag at fryn bach. Ac i ni gweld mae dychwelyd at y fan hon, y bryn, neu'r mynydd bach yma, a wnaeth yr Iesu ar ôl bwydo'r 5,000. Ni'n gweld ymhellach yn y bednod, adnod 23, ac wedi ddollwng y torfeidd ymaith, fe asgynodd i'r mynydd wrtho ei hun i weddio, ac wedi hwyrhau hi, yr oedd fe yno yn unig. Felly mae'r Iesu yn encilio eto ar ôl bwydo'r 5,000 i'r mynydd. Ac felly dyma'r darlun, dyma'r sefyllfa. Ac yr oedd yn bwysig i'r Iesu encilio i le tawel. Pwysig i'r disgyblion hefyd, cyfle i fyfyrio yr holl bethau ddigwyddodd byddent wedi hysgwyd yn sicr. Efallai rhai yn ofni yr ymdriniaeth treisgar o Ioan Fedyddiwr. Os gafodd Ioan Fedyddiwr ei ddienyddio a'i ben wedi cael ei osod mewn disgwyl, yna beth oedd ei tynged nhw. Beth oedd yn ei wynebu nhw? Roedden nhw'n gwybod, roedden nhw yn sicr yn mynd i wynebu rhywbeth tebyg. Ac felly, roedd yr encilio yma yn beth da, yn llesol i bob un o'r disgyblion. Roedd yr Iesu yno gyda nhw. Pan i chi meddwl am beth o wedi digwydd, oedd yr Iesu wedi bod ar y tir ac wedi encilio i long i fynd i le tawel ar bwys y mynydd. Ac felly, ar y tir cyn iddo fynd i'r llong, yr oedd na dorf, y pobl yn gwybod amdano ac yn clywed amdano. Ond nid oedd Iesu wedi cilio o'r disgyblion.
Doedd e ddim wedi tynnu ei bresenoldeb i ffwrdd o'r disgyblion. Yr oedd e dal gyda nhw, ac roedd hynny'n bwysig. Yr oedd e'n gyfle gwych iddy'n dysgu mwy ohono. Yr os yn ofnus o'r erledigaeth, a fyddech chi yn ofni. Siwr o fod, mi fysa ni, ond dwi'n siŵr bod sawl un o ddisgyblion yr Iesu dros y canrifoedd, gweision yr arglwydd, wedi gwynebu erledigaeth ac wedi ofni. Ond yna mae'r Iesu'n agosau a mae bresenoldeb yn rhoi rhyw nerth rhyfedd, rhyw nerth i wynebu y siomedigaeth, yr ofn, y trais sydd yno. Dychmygwch gweld rhywun yn dod mewn gyda'r gillell neu'r fwyell yn barod i ddienyddio. Mae hynny'n digwydd i lawer heddi hyd yn oed. A pethau erchyll yn digwydd. Wel, oedd yn digwydd pryd hyn. Ac i'r rhai sydd yn ffyddlon yn gwybod bod e'n bosib i ddigwydd, neu falle nid rhywbeth mor erchyll a hynny, ond falle rhy mor erchyll, falle i'w fynd i cael eich carcharu am bregethu'r gwir. Ni'n gweld y mwy yn dydyn ni. Ni'n gweld pobl yn cael eu cyhuddo ac yn mynd o flaen y llys nawr am sefyll dros moesau Cristnogol. Ni'n clywed y tro ar ôl tro. Rhywun yn sefyll lan dros rhyw foesau sydd yn yr ysgrythur, ac yna rhywun yn mynd yn nhw'r llys am hyn a'r llall, ac i ni'n weld yn cynyddu fwy bob dydd, ac efallai bod hwnna'n peri rhywun ofni. Wel, beth sydd angen ar hynny? Iesu Grist i fod gyda chi, achos mae bresenoldeb yn help ac yn rhoi nerth i ni, ac yn rhoi gras i wynebu y peryglon yma. Ac felly pan oedd yr disgyblion wedi encilio gyda'r Iesu i le anghyfanedd, yr oedd y mor bwysig iddyn nhw i gallu sgwrsio'r peth, i drafod i hofnau nhw, ac i ofyn am help. I chi roed wedi bod ar ryw encil, i ni'n galw yn y Gymraeg yn encil, blynyddoedd yn ôl fues i ar sawl encil, rhyw fath o wersyll byr. Yr ymdeimlad yma o fynd i ffwrdd am y penwythnos neu 2 noson efallai ymhlith Cristnogion, ac i fwynhau cymdeithas gyda Cristnogion. A falle bod rhywun wedi dod i bregethu neu i roi astudiaeth feibledd i ni, ac i ganu emynau, ac i weddio, ac i fyfyrio dros gair Dduw, ac mae e'n help, mae e'n rhoi nerth i chi am y cyfnod nhw cyn camu nôl i'r byd, ac yma nhw'n bethau bach da i'w cael, i cael rhyw encil o bethau'r byd, a dyma beth sydd fan hyn. Ond beth sydd yn anhygol fan hyn yw yr oedd yr Iesu gyda nhw. Yr oedd yna gyda nhw ac yn ei nerthu nhw. Ac os yr arglwydd yn agos, wel, dyna chi brofiad. Dychmygwch yr hyn a brofodd y disgyblion yn y lle anghyfanedd yma. Dyna yw ein gweddi ni, dyna beth oedden ni'n gweddio amdano nos Iau, yn gweddio y bydde presenoldeb yr arglwydd yma gyda ni heddi. Dyna beth o'n i'n gofyn amdano. Oes pwrpas i ni fod yma os nad yw presenoldeb yr Iesu yma? Gwastraf amser fydde fe. Dyna chi dragedy, petai'r Iesu ddim yn bresennol, a petai ni ddim yn teimlo i bresenoldeb. Hyd yn oed chi sydd ddim yn Gristnogion, i ni'n gobeithio eich bod chi'n teimlo i bresenoldeb, efallai bod chi ddim yn teimlo cynhesrwydd i bresenoldeb, ond falle bod oer fel eich calon chi yn adlewyrchiad ei fod yma, bod yna rhywbeth yn corddi tu mewn i chi ac yn peri rhyw atgasedd a rhyw ymdeimlad dwi ddim eisiau bod. Mae gai ddweud hwn wrthych chi cyn mynd ymhellach, falle bod hwnna mae e'n arwydd fod yr Iesu yma. Os oes na rhywbeth yn corddi tu fewn i chi ac yn peri chi fedrai ddim goddef hwn dim mwy, wel mae hwn yn arwydd fod yr Iesu yma, achos tybio ni bydda chi rhywle arall, fyddwch chi ddim yn ei deimlo fe. Bydda chi mewn capel arall lle nad yw'r Iesu'n bresennol, fyddwch chi ddim yn ei deimlo fe. Allwch chi eistedd am 20 mlynedd mewn capel lle nad oes presenoldeb yr Iesu a teimlo'n ddigon hapus eich byd, ond yr eiliad yma'r Iesu yma, fe fydd e'n eich corddi chi a fydd e'n peri i chi fod yn anghyfyrddus i chi sydd ddim yn Cristnogion, ond i Gristion mi fydd presenoldeb yr arglwydd yn cynhesu'r enaid, a fyddwch chi'n edrych ymlaen nid o reidrwydd at diwedd y bregeth, ond at gyfle i chi cael cyfrannu yn y canu, achos i chi'n teimlo i bresenoldeb. Ond nid yna beth i ni eisiau fel hwn, yr enciliad yma, yr Iesu yn encilio gyda'r disgyblion i le anghyfanedd, i drafod, i fyfyrio, i gweddio. Dyna beth ni'n gofyn bob cwrgweddi o arglwydd terdyn plith, presenola dy hun yn ein plith, i ni'n pledio ge, a fe bledio ni nos Iau, fwy falle nag unrhyw bryd arall, achos pam? Achos bod ni'n gwybod pa mor ddifrifol yw'r sefyllfa, i ni'n colli un ar ôl y llall, ond dydyn ni? Unwaith eto ni'n gweld e. Beth sydd wedi digwydd? Eraill yn encilio yn plith ni.
I ni'n gweld sul ar ôl sul, wythnos ar ôl wythnos, blwyddyn ar ôl blwyddyn. Ble fyddwn ni? Faint o Gymru sydd yn cefnogi ni fan hyn? Mae'n dragedy, mae'n erchyll, mae'n bechadurus pan ni'n meddwl am ddinas 20,000, 100,000 o bobl a'r mwyafrif llethol dim ag awydd I ddod I geisio'r arglwydd. Mae'n erchyll o sefyllfa, mae'n dragedy o sefyllfa, a'r nid yn unig yn y Gymraeg, ond yn y Saesneg, capeli Saesneg, ni'n weld fan hyn, fan draw, 10, 15, 5 o bobl. Ble roedden ni ddoi yn y gynhadledd yn devices, cynulleidfa fach. A dyn ffyddlon yn pregethu o sil I sil. Mae'n warth, mae'n bechadurus bod y wlad wedi troi cefn, ac yna beth ni'n gweld, yr rhai sydd yn proffesu, be maen nhw moyn? Maen nhw eisiau rhywbeth arall, maen nhw eisiau rhywbeth ysgafn. Dim syndod bod ni'n pledio o arglwydd tir dim plith. Mae'r angen i'r arglwydd fod yma. Nos fercher nesaf yn y cwrgweddi, os na fyddwch chi'n pledio ag gwaith chi. Gwaith chi os nad ych chi'n pledio ag bore fori, bore di'n mawrth, bore di merched iau Gwener Sadwrn Sul, ac yn gweddio am yr oedfa hon, a'r bore, a'r nos, a bob un oedfa arall. Os nad ych chi'n gweld, rhaid i'r arglwydd fod yn bresennol, achos gwastraff amser i'w fod yma. Pam yn y byd ych chi'n boddran dod os nad ydych chi'n credu fod yr arglwydd yn bresennol? Mae rhaid I chi cymryd cyfrifoldeb, nid dim ond y pregethwr, fe fydd y pregethwr yn atebol yn idd yr arglwydd yn sicr I chi. Fe fyddai'n atebol am bob un gair anghywir dwi wedi ddweud. Fe fyddai'n atebol am bob un gweddi nawedd Iesu. Fe fyddai'n atebol am bob un cyddiad I chi'n gallu rhoi yn ferbyn ni sydd yn wir. Fe fyddai'n atebol, os nad dwi'n atebol nawr, fe fyddai yn idd yr arglwydd. Ond hefyd, peidiwch chi a meddwl mae job y pregethwr yw e. A ydych chi wedi bod yn gweddio o arglwydd turdyn plith. Dyma oedd y disgyblion yn ei wneud. Dyma pam nath y disgyblion yma trawsnewid byd, troi'r byd ben I weired. Nid y disgyblion beth oedd presenoldeb yr arglwydd. 12 disgybl yn mynd allan i'r byd I bregethu. Doedd dim gobeith ganddyn nhw, ond I bai fod yr arglwydd gyda nhw. A dyna yw'n gweddi, a cyfrifoldeb chi yw gweddio. Nid mynd nôl, di llun di mawr, wel dyna fe, dwi'n nawr allan o'r capel nawr, sy'n eisiau fi boeni amdano fe nawr. Eich cyfrifoldeb chi yw gweddio hefyd. A fe fyddwch chi hefyd yn atebol, os nad ydych chi. O, eich bod chi'n gweddio'n ddyddiol, yn dair, o arglwydd tir dim plith. Mae'r Iesu wedi'n cilio gyda'r disgyblion, ac yr oedd yno gyda nhw. O, dyna I chi. Allwch chi ddychmygu'r lle anghyfanedd, diffeithwch. Ac eto, beth bynnag yw'r diffeithwch, a mae'r diffeithwch, o, mae'n nefoedd, mae'n baradwys, os yw'r Iesu yn bresennol gyda chi. Sdim ots sut le yw e, sdim ots pa mor oeredd yw'r lle allan, a pa mor ofnadwy yw'r adeilad, os yw'r Iesu yn bresennol yno. Dyna chi baradwys yw e. Mae'n chwa beth, mae yna rhywbeth erchyll hefyd yn y darlun yma. Yn yr encilio, yr oedd nid yn unig yn golygu bod yna rhyw encilio i'r le anghyfanedd gyda'r disgyblion, ac yr oedd y disgyblion yn elwa o bresenoldeb yr arglwydd. Beth am yr rhai o dal ar y lan? Achos mwyn i'r Iesu encilio, yr oedd yn golygu nad oedd bellach gyda'r dorf. Yr oedd wedi tynnu ei bresenoldeb I ffwrdd o'r dorf am y tro. Yr oedd wedi symud ohonyn nhw. Fe adawodd nhw. Fe aeth e'r llong a hwylio I ffwrdd. Dyna chi eiliad fydda honno, achos pa le bynnag mae yr Iesu yn bresennol, byddai yn pobl yn teimlo'n ddiogel. I ni'n gwybod hynny pan ni'n darllen yr ysgrythur. Yr oedd yr Iesu yn abl I wneud yr hyn a fyno, ac yr oedd pobl oedd gyda'r Iesu yn teimlo'n saff gyda'r Iesu. I ni'n gwybod iddo dywelu'r stormydd garwaf. Yr oedd yn wastad yn helpu pobl oedd mewn angen. Yr oedd yn gallu sefyll I fyny tuag at drwy gweithredwyr, a hynny wastad yn y modd mwyaf doedd pan oedd pobl yn dod yn ffyrnig yn ei erbyn e. Mi roedd yn gallu sefyll lan atyn nhw. Ac os oeddech chi gyda'r Iesu, mi roeddech chi'n teimlo'n saff. Mi roeddech chi'n teimlo bod yr Iesu gyda ni. Mae'r presenoldeb yma gen I, ac felly mae'n rhoi rhyw hyder iddyn nhw. Ond pan mae'n encilio I ffwrdd, wrth encilio nid oedd bellach gyda'r dorf honno. A mae hwn yn rhywbeth i'w ofni. Mae hwn yn rhywbeth i'w osgoi.
Nid ydym am i'r arglwydd yn bellhau o ddiwrthym. Ac mae hwnna yn rybydd i'r Cristion, allwch chi ddweud. A ydych chi yn gallu roi'r ymddangosiad eich bod chi'n iawn, ond a yw'r arglwydd gyda chi bellach. A ydych chi wedi encilio o'r arglwydd. A ydych chi wedi troi cefn arno ef, ac mae wedi mynd yma, a dwi ddim bellach gyda chi. Ond chi sydd ddim yn blant iddo, chi sydd hebed i farhau a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist, gai ofyn hyn i chi, a ydych chi'n sylweddoli goblygiadau yr Iesu yn encilio oddi wrthych chi? Falle bod chi'n meddwl mae chi sydd yn neud yr encilio ac yn cilio i ffwrdd o'r Iesu, ond hefyd gai ddweud hyn, mae'r Iesu'n gallu cilio i ffwrdd ohonoch chi. Ac mae'n rhywbeth erchyll. Mae'n rhywbeth brawychus. Mae fel camu allan. I chi wedi bod yn eich tŷ chi yn gynnes ac yn glid yn y nos. Ac mae rhaid agor y drws a camu allan i'r oer fel. I ni'n cael y profiad pan ni'n mynd i'r gwely, i ni'n mynd ar cwn allan am wac fer. Chydig o funudau, ond chi'n gwybod beth, mae dal yn teimlo rhy mor oer. Chi'n barod yn gynnes ac yn glid, yn barod i fynd i'r gwely, ond mae rhaid agor y drws, sgidio ymlaen, mynd allan i'r oerfel. Ac mae'r oerfel yn deffro chi, ac mae'n eich taro chi. Mae'n eich taro chi yn amlwg iawn, bod yn oer ar ôl bod yn gynnes. Dyna beth, pan mae'r Iesu, pan nad yw e bellach gyda chi, mae'n gallu teimlo felly. Mae'r teimlad o'r Iesu yma'n bresennol, mae yna rhywbeth saff am y peth. Ond pan ych chi'n camu ffwrdd o'i bresenoldeb, mae fel camu i noson oer o eiaf. Ond i eraill, mae hwn yn digwydd yn raddol yn diwe, lle mae'r camu ffwrdd a'r pellter rhwng chi a'r Iesu yn pellhau. I chi wedi cael eich magu ar aelwyd Gristnogol, a chi wedi clywed a dod o dan dylanwad ar y fengil, ac i chi'n dod trwy'r ysgol Sul, a cwrdd pobl ifanc, ac yn y blaen, a dod ar y Sul, a cwrdd â Cristnogion trwy'r amser. Ond yn raddol bach, i chi'n mynd yn bellach ac yn bellach i ffwrdd, yn gwneud penderfyniadau i fynd i'r byd, ac yn gwneud mwy o benderfyniadau nes yn y diwedd, i chi wedi dod yn raddol bach bod y pellter yn gritha mawr. Mae yna dipyn o bellter rhwng chi a'r arglwydd. Mae'r enciliad wedi cynyddu. Mae'r tymheredd wedi bod yn gostwng ac yn gostwng yn raddol wrth i'r Iesu yn bellhau ac wrth i chi yn bellhau. Chi meddwl ta chi sy'n rheoli popeth a chi sydd yn atebol am eich pechod o yn bellhau o'r Iesu. Ond beth sy'n drasiad yw hyn? Mae'r Iesu'n dweud, dydw i ddim yn mynd i dod at y ti, falle bod e'n dweud, digon yw digon, does dim cyfle ganddo chi i farhau dim hwy. Mae hwnna un o'n fwy brawychus. Peidiwch chi yn meddwl bod chi wedi siarad gyda'r holl alluog Dduw a dweud wrtho fe, dwi wedi penderfynu troi cefn, fe fyddwch chi'n atebol am hynny. Ond mae'n meddwl am yr Iesu yn encilio i ffwrdd ohonoch chi. Chi'n cofio'r hanes am y ddau ar y ffordd i'r maes. Beth ddigwyddodd fyna roedd eu calonnau hwythau wedi cynhesu yng nghwmniaeth yr Iesu. Pan mae'r Iesu yna, mae e'n gwneud rhywbeth i chi. Pan mae yma yn ein plith ni, mae e'n cynhesu'r galon. Ac felly pan mae'r Iesu yn ymbellhau, mae'r tymheredd yn gostwng, ac fe ddaw oerfel trostoch chi, ac fe ddaw caledwch trostoch chi, ac mae bywyd yn trawsnewid, bywyd heb Grist. I chi'n ei weld fe Sonia sydd ysdwetha, i chi'n ei weld i chi'n gweld ar y wyneb, i chi'n gweld ar y wisg. Chi'n gweld ar steil y gwallt, dwi wedi dweud hyn tro ar ôl tro. I chi'n gweld pan mae pobl ifanc yn ymbellhau o'r Iesu, mae'r wisg yn newid. Mae'r wisg gyda'r merched neu bechgyn bellach yn mynd yn fwy ac yn fwy bydol. Mae'r golwg ar y wyneb yn mynd yn fwy ac yn fwy bydol. Mae'r steil o wallt yn mynd yn fwy ac yn fwy bydol. Mae'r popeth am yr ymddangosiad yn mynd yn fwy bydol. Ydych chi'n esbonio beth? Wel na, mae'n anodd, achos beth chi'n gweld ar union yr un person. Sydd yn Gristion, bydd yna rhywbeth gwahanol, hyd yn oed yr un steil gwallt, ond bydd yna rhywbeth yn wahanol. Mae'r oerfel wedi peri'r ymddangosiad allanol. Chi'n gweld mewn priodasau ac mewn angladdau, pan mae yna rai oedd wedi magu ar aelwydydd Cristnogol yn dod nôl i'r cwrdd, ac mae ei weld.
Mae'r ymbellhau o'r Iesu. Dwi'n ddim yn dweud na all Cristion edrych yn reit modern i olwg, cyn bellai bod yn foesol mae'n iawn. Allan edrych yn fwy smart na'r byd yn fy marn i, ond dyn nhw ddim yn tynnu sylw at ei hunan, a mae yna rhywbeth am y byd edrych arna fi. Mae bron pob peth mae'r byd yn ei wneud, ond dydyn nhw. Maen nhw'n deffro yn y bore. Fe dreulio nhw fwy o amser o flaen y drych. Pam? Achos mae'r rhaid yn nhw cael y byd i edrych arnyn nhw. Mae'r rhaid cael ei sylw. Mae'r rhaid i'r byd dweud, wel, i ti'n smart, i ti'n hyn, i ti'n gryf, i ti'n glyfar, a dydyn nhw ddim yn gallu bodloni gyda bywyd heb gydnabyddiaeth rhywun. Ac i chi'n ei weld yr ymbellhau yma o'r Iesu. Os oes na rhai wedi bod o dan presenoldeb yr Iesu, rhywsut, ddim yn Cristnogion eto, ond o fewn y cyffiniau'r eglwys a teulu Cristnogol, a chi'n gweld nhw'n camu allan i'r byd, i chi'n gweld yr ymbellhau yma, yr Iesu yn encilio i ffwrdd ohonyn nhw. Mae'r darlun fwyaf trist ar wyneb y ddaear. Mae'n dragedi. I weld y caledwch, i weld bywyd heb Grist, heb agosatrwydd yr Iesu, heb ddylanwad yr Iesu. Pan i chi'n gweld nhw'n mynd am 2 mlynedd, heb ddylanwad yr Efengil, 5 mlynedd, ar ôl 10 mlynedd, dyna i chi olwg trienus. Rhywun a fiodd yng nghwmni'r Iesu, o leiaf o ran cliw yr Efengil, ar ôl 10 mlynedd, i chi'n ei weld ar ei wynebau nhw, chi'n gweld yn ei dewisiadau nhw. Maen nhw dal gallu bod yn bobl hyfryd, a bobl caredig, ond i chi'n gweld y pellter rhwng nhw a Christ. Ac mae'r caledwch tuag at yr Efengil, sef beth yw pwrpas bywyd, ond maen nhw'n byw i bwrpas arall. Bywyd di bwrpas gwag. Chi sydd wedi troi cefn ar yr Iesu. Sylwch hyn, chi sydd yn atebol, chi sydd yn eog, ond sylwch hefyd mor frawychus yw'r Iesu yn symud i ffwrdd ohonoch chi. Chi'n gwybod beth, os ydyw'r Iesu yn encilio i ffwrdd ohonoch chi? Y cwestiwn yw, a ddaw e nôl? Ni ddim yn gwybod nag un. Dydyn ni ddim yn gwybod. Does dim modd i ni ddweud. I ni'n gwybod fod yr ysgrythur yn dweud bod e'n hir am aros. I ni'n gwybod fod yr Iesu'n dweud ei fod yn llawn trigaredd o thosturi. Ond dydyn ni ddim yn gwybod os daw e nôl atoch chi. Dydyn ni ddim yn gwybod. Yr rhai oedd yma yn ddiweddar a sydd ddim yma bellach. A ddaw yr Iesu nôl atyn nhw i'n gweddi nhw fydd e. Ond dydyn ni ddim yn gwybod. Dydyn ni ddim yn gwybod os daw e nôl. A yw'r Iesu wedi encilio unwaith ac am byth? A ddaw e nôl atoch chi? Chi'n gwybod beth, mae'n un o'r pethau fwyaf peryglus i wneud yw adael pellter rhwng chi ar Efengil? Bod y bellter rhwng chi ar Iesu? Efallai nawr yr ydych yn twyllo chi'n eich bod yn elwa mwy o ryddid nawr. Dyna beth mae'r byd yn ei ddweud pan maen nhw'n encilio'r Iesu. Mwy o ryddid gen i nawr. Dwi'n teimlo'n rhydd i bechu. Dwi'n teimlo'n rhydd i wneud yr hyn a fynaf ar y sul. Ond na, oeredd yw eich cyflwr heb Grist gerllaw. Mae'n gyflwr trienus. Dyna chi sut yr oedd yr rhai ar y lan pan nath yr Iesu o'i plith nhw. Mae'n rhyw ddarlun ofnadwy yn diwe. Yr Iesu yn encilio i'r llong ac wrth i'r llong hwylio ymhellach ac ymhellach ac ymhellach. Mi fyddai bresennol teimlad ei bresenoldeb wedi mynd o'r rheini. Yr oedd y disgyblion wedi elwa achos roedden nhw gyda'r Iesu. Ond rheina oedd ar ôl ar y lan, doedd yr Iesu ddim na gyda nhw. Wel, gadewch chi ni symud ymlaen. Beth am yr enaid yma'n ceisio? Adnod 13. A phan glybu'r Iesu fe a ymadawodd oddi yno mewn llong i anghyfaneddle o'r neilltu ac wedi clywed o'r torfeidd hwy a'i canlynasant ef ar draed allan o'r dinasoedd. Wel, yr hyn i ni'n ei ddarllen yw, yr hyn byddwn ni'n ei ddisgwyl fe eithon nhw ar ei ole. Yr oedd modd iddynt fynd ar droed. Yr oedd yr Iesu yn gwybod yr hyn oedd yng nghalon pawb. I ni'n gwybod hynny, y mae'r Iesu yn holl alluog, yn holl wybodus, ac felly yr oedd e'n gwybod beth oedd yng nghalonau'r dorf. A gwybod pam ydym yn gwneud pob dim, mae'n gwybod pob un cymhelliad, mae'n gwybod pob un esgus i ni'n ei wneud. I ni'n gwybod, mae'r Iesu yn gwybod pam mae rhywun yn rhoi rhyw esgus na fedra nhw ddod i'r oedfa. Mae'n gwybod mae esgus yw e.
Mae'n gwybod nad ydyn nhw moyn bod yna. Mae rhyw esgus cyfleus ac fel arfer mae yna res o'n nhw fel athrawon i ni'n ei gael yn aml. Gwisg ymarfer corff, dwi'n cael hwn achos dyna beth dwi'n dysgu bob dydd. Ac bob dydd dwi'n cael rhyw esgus bach yn dweud wedi colli fe yn y golch, un a'r llall, a'r un peth gwaith catre, mae'r ci wedi bita fe, ac yn y blaen. Yr un yw'r esgusodion, yn yr un mortilla yw esgusodion rai sydd yn honni i bod yn Gristnogion neu rai eraill, ac yn meddwl am ffordd, doeddwn ni ddim yn gallu dod i'r oedfa, achos o'n i wedi blino, roeddwn ni'n rhy brysur. Allai ddweud hyn, petai chi'n sylweddoli fod clwyd i uffern o'ch blaen chi, gai ddweud hyn wrthoch chi, fyddech chi ddim yn chwilio am esgus. Ac fe fi tragwyddoldeb yn uffern yn erchill i chi, ac fe fyddwch chi'n cofio pob un esgus am wnaethoch chi. Na, dwi ddim eisiau'r cwrdd gweddi, na, dwi ddim eisiau'r cwrdd bobl ifanc, dwi ddim eisiau oedfa bregeddi, tair oedfa ar y sil, dwi ddim eisiau tair oedfa, mae hwnna'n ormod i wrando ar tair pregeth. Pam yn y byd fydde rwy'n eisiau gwrando tair awr allan o 24, ac yna, gai ddweud hyn wrthoch chi, yno yn rhagwyddoldeb, ger bron y tad pan fi'n yn eich condemnio chi, fe fyddwch chi'n byw ac yn ail fyw, ac yn trydydd fyw, hyd tragwyddoldeb pob un esgus tilaw wnaethoch chi, pam nad oeddech chi eisiau clywed gair Dduw. Mae'r Iesu yn gwybod pob un esgus, pam i chi wedi cilio'r Iesu. A peidiwch chi da chi a ceisio beio pobl eraill. Peidiwch chi a beio'r capel. Peidiwch chi a beio'r pregethwr. Peidiwch chi a beio'ch teulu. Pinai fod bai arnyn nhw neu beidio, yr ydych chi'n atebol eich hunan, eich cyfrifoldeb, eich enaid chi yw chi eich hunan, y mae cyfrifoldeb arnoch chi i geisio'r arglwydd. Ioan 6, adnod 26, yr Iesu atebodd iddynt, ac y ddywedodd yn wir, meddaf i chwi, yr ydych chwi yn fy ngheisio i, grandewch ar hwn. Nid oherwydd i chwi weled y gwirthiau, eithor oherwydd i chwi fwyta o'r torthau a'ch digoni. Dyna beth ydoedd ar ôl y wyrth. Dyma beth ydoedd yr Iesu, i chi yn fy ngheisio fi, nid oherwydd pwy ydw i, na beth dwi wedi wneud, ond oherwydd mae'ch boliau chi wedi cael ei llenwi. Ond nid dyna ddisgrifiad perffaith o gymdeithas. Os oes modd prynu rhywun, fe fyddwch chi'n llwyddo. Gan amla, os oes modd ei prynu nhw'n ariannol neu trwy rhyw boblogrwydd neu rhywbeth neu gilydd, cyn belled bod rhywun yn elwa, yna fe fedrwch chi gan amla ennill nhw ar eich ochr chi. Ac yr oedd yr Iesu'n gwybod hyn. Yr oedd yn gwybod beth oedd y dorfel. Yr rhai a ddath ar ei ole. Roedd llawer ohonyn nhw ddim yn ei geisio fe am y rhesymau cywir. Oedd yn gwybod beth oedd yng nghalon y sawl ddilynod. Bydden yna rai, yno siŵr o fod oedd yn wir yn ei geisio o galon o addoliad, mi fydden y rhai wedi bod, ond byddai llawer o ran chwilfrydedd, eraill am ei goroni, ond heb ddeall sut fath o frenin oedd ei fod, ac yn meddwl dal yn termau deiarol, a byddai nifer o'i plith allan am ei waed, yn ei gasau, ac am weld niwed yn dod iddo. Ond pa bynnag reswm oeddent yno, gai dweud hyn, roedden nhw dal yn y lle gorau. Oes ots pam i chi yma heddi. Dwi wedi bod mewn sawl oedfa, nos Sadwrn, nos Fercher, nos Wener, dwi wedi cael cwrdd â pobl ifanc 100,000 o oedfaon, a dwi'n gwybod fod y rhai sydd yno ddim eisiau bod yno. A chi'n gweld yn y ffordd maen nhw'n gwrando neu'n diffyg gwrando. Chi'n gweld mae'n safle anhygol yn eistedd mewn astudiaeth a chi mewn cwrdd, a chi'n gwybod bod y rai ddim eisiau bod yna. Chi'n gwybod beth? Mae dal yn gyffroes. Bod ambell waith chi'n teimlo fe'n bersonol, piti bod nhw ddim yn licio fi, a chi'n meddwl fel chi'n cael rhaid o eiliad o hunan biti efallai, a byddwch chi'n licio beth nhw'n hoffi chi, achos dyna falle natur ni. Ond wedi am ar ôl eiliad, bach chi'n rhoi hwnna ar neillti, achos mae yna rhyw gyffro yna. Achos chi'n gwybod, sdim ots pam maen nhw yna, sdim ots os dyn nhw ddim eisiau bod yna. Chi'n gwybod pam? Achos mewn eiliad, mae presenoldeb ar arglwydd yn gallu trawsnewid pethau, ac os yw'r Iesu yn fodlon iachau pobl, a bwydo 10,000 o bobl oedd allan am ei waed ac eraill oedd am ei dwyllo fe, eraill am ei wneud yn frenin deiarol, roedd e'n gwybod roedden nhw ddim wedi deall, ond roedd e dal yn dangos trigaredd iddyn nhw. Felly, does dim ots pam i chi yma, falle roedd yna rai yma wythnos diwetha, mae dyna oedd eu hoedfa olaf nhw yma erioed. Chwa beth i chi,
Falle mai dyma'ch oedfa oraf erioed. Falle bod chi'n barod i encilio hefyd. Falle rhywun sydd yn gwrando ar y we yn meddwl, fe roedd un cyfle arall i wrando ar oedfa ar y we. Ac i chi'n dweud, wrandawa i byth to. O chi'n bod beth? O leia chi'n gwrando nawr. O leia nawr, achos os yw'r arglwydd yn bresennol, fi all e wneud rhyfeddodau. I chi mewn lle da, i chi'n y lle gorau posib. Ond hyd yn oed os chi ddim yn cyflwr dda, hyd yn oed os chi'n trio eich gorau i beidio gwrando, i chi dal lle mae'r efengyl yn cael ei ffrigethu. Ac yma roedd y dorf. Llawer ohonyn nhw gyda'r cyflwr ysbrydol gwbl anghywir. Ond roedden nhw'n agos i'r Iesu. Ac felly mae yna rhyw galondyd fyna, mae yna rhyw obeth bach ond oes da, mae yna rhyw llygedyn bach o leini. Mae'n sawl un dros y blynyddoedd ond os yna wedi dod mewn i'r adeilad hon. Yn siŵr o fod pob math o wahanol gymhellion. Ac eto ni'n credu gallai'r arglwydd weithio yng nghalon pob un. Ond yr hyn sydd yn bwysig nawr yr ydych chi yma. Dyna y presennol sy'n bwysig. Nawr chi yma. A gall rhywun fod yn gwrando nawr, neu falle ar y we, falle fori, neu falle wythnos nesaf. Dydyn ni'n gwybod na, mae yna rhai yn gwrando ar yr oedfaon mewn hyn rhai dyddiau. Hyd yn oed mewn blwyddyn, neu falle mewn 10 mlynedd o nawr, fydd yna rhywun yn gwrando ar y neges yma mewn 10 mlynedd. Pa wahaniaeth, pa bryd, yr hyn sydd yn bwysig yw pryd bynnag chi'n gwrando ar y neges, i chi'n gwrando nawr. Ac efallai bod yna galon galed ganddo chi, ond i chi'n gwrando nawr. Efallai mae eich bwriad yw peidio bod yma eto, a falle mae dyma fydd y tro olaf, ond yr hyn sydd yn bwysig yw chi yma nawr. Mae gael rhoi gair o gyngor i'r rhai rheini. Y cyngor i'r rhai sydd ddim yma, ond efallai trwy ryfedd ras y maent yn clywed y cyngor, rhywsut. Petai yn bosib, i ni gallu mynd lan at y rhai sydd yma a rhoi cyngor iddyn nhw. Dyma'r cyngor fydden ni'n rhoi iddyn nhw. Dyma sydd dda i chi. Dyma sydd orau i chi. Yw be mae'r emynydd yn dweud. Nesau at Dduw sydd dda i mi. Neu allan ni ddweud hyn. Nesau at Iesu Grist sydd dda i mi. Dyna sydd dda i chi. Falle bod chi ddim yn sylweddoli hynny, ond dyma sydd dda i chi. Beth bynnag mae'r un drwg yn sibrwd i'ch clustiau chi nawr, beth bynnag mae eich ffrindiau chi yn ceisio eich darbwyllo i ddod gyda nhw. O, fe fydd yna rai ohonoch chi'n dweud, mae'ch ffrindiau'n dweud, dewch gyda fi allan, dewch gyda fi, peidiwch am mynd i'r cwrdd ar y sil, dewch gyda fi, a beth am mynd i wneud hyn, a beth am mynd i wneud y llall, peidiwch a phoeni am yr efengyl, dewch rhyddhau, mae eisiau chi cael eich rhyddhau o grafangau'r efengyl, mae'r byd yn dweud, ond y cyngor i ni dal yn ei roed i chi yw hyn, nesau at Dduw sydd dda i mi. Mae'n siŵr o fod eich bod wedi'ch perswadio'n barod i rodio llwybrau'r byd. Falle bod yna rhai wedi cael eu perswadio droi cefn ar Grist i encilio i ffwrdd ohono fe. Cofiwch hyn sydd waith yw Crist yn troi cefn arnoch chi. A'r cyngor holl bwysig i chi yw hwn. Gai roi cyngor i chi, i rai ohonoch chi, ac efallai rhai trwy ryfedd ras sydd yn gwrando ar y we. Y cyngor i rai ohonoch chi yw hyn. Brwydrwch yn erbyn yr encilio yma. Os efallai eich bod yn dweud eich bod wedi ceisio a digwyddodd dim byd, yna ceisiwch eto. Plediwch ar arglwydd, gofynnwch iddo agor llygaid eich enaid, gofynnwch iddo agosau atoch chi. Dyna'r cyngor i ni roed i chi. Hyd yn oed os ych chi ddim yn ei geisio fe, gofynnwch iddo fe. Fe glywon ni bore yma'n do am yr neges i'r forwyn a dweud, dangos i mi fy hun ac yna dangos i mi Iesu Grist. Yr un yw peth yw hyn, agor llygaid fy enaid i weled fy angen am Grist. Plediwch ag gofynnwch iddo fe. Dyna her i chi, neu ydych chi'n gormod o ofn i wneud. Gai ddweud hyn, os ydych chi gormod o ofn i weddio ar yr arglwydd agosau atoch chi, onid yw hwnna'n brawf eich bod chi'n gwybod bod yn wir. Ac onid yw hwnna'n ddatganiad o'ch condemniad chi, os ydych chi'n gwybod ei fod yn wir.
ac dal yn troi cefn, dyna i chi gondemniad erchyll. Gofynnwch iddo ddod, trowch o'r byd a'i bleserau. Peidiwch â mynd i ambell i le. Allen ni restru llefydd yn anffodus heddi. Mae Cristnogion yn mynd i'r llefydd yma hefyd. Ac adyn nhw'n Cristnogion, wel, pwy a wyr. Ond un peth allan ni ddweud wrthoch chi yw hyn, peidiwch â mynd i lot o lefydd sydd yn y byd. Dydy'r iaith sydd yn cael ei siarad yna ddim yn llesol i'r enaid. Dydy'r hyn maen nhw'n neud ac yn yfed ac yn bwyta ddim yn llesol i'r enaid. Dydy'r wisg ddim yn llesol i'r enaid. Dydy y dewisiadau ddim yn llesol i'r enaid. Felly peidiwch â mynd yna. Gwrthodwch. Dwedwch na. Hyd yn oed os nad ydych chi'n Gristion eto, mae'n well peidio camu fyna. Agosewch at yr Iesu. Dyna beth. Ni ddim eisiau encilio'r Iesu. Agosewch at y dewch ato. Mae'ch cydwybod yn dweud wrthoch chi, efallai bod yna ambell i beth ac ambell i le yn anghywir. Felly gwrandewch ar eich cydwybod, peidiwch ildio i'r temtasiwn, gofynnwch am help gan yr arglwydd, ceisiwch yr Iesu, gosodwch eich hunan yn ei lwybrau. Dyma beth nath y dorf. Be wnaethon nhw? Fe wnaethon nhw ddilyn Does dim byd gwell a bod yng nghwmniaeth yr Iesu. Dewch i wrando ar ei air yn cael ei bregethu. Dyna wnaeth y dorf. Fe wnaethon nhw ddilyn ar droed. Ni wnaethon nhw roi'r ffidil yn y to pan nad oedd na ddigon o gychod i'w ddilyn ar y dŵr. Ac felly fe wnaethon nhw gerdded rownd. Ar droed. Dyna chi waith. Ond fe wnaethon nhw fe. Hyd yn oed os nad ydych chi'n gweld y bris. Ac nad ydych chi'n gweld yr argyfwng yr ydych ynddi. Hyd yn oed os ych chi heb weld pa mor fregus yw bywyd. Dyna chi ffyliaid i beidio gweld pa mor fregus yw bywyd. Ond yr unig cyngor fedrwn ni roed i chi yw hyn. Ewch ar ei ole. Ceisiwch ei gwmniaeth Nesau at Dduw sydd dda i mi. Does dim i gwell. Does dim i gwell. A lle gorau i wneud hynny yw yn ei air ac yn ei di. I fod yn ei di gymaint as ei phosib. Fedra i byth rhoi cyngor gwell i chi. Lle yw'r lle gorau i chi fod? Mewn bob un oedfa bregethu. Bob un cwrdd posib. I'r anghredadau na fyddwn ni'n dweud wrth chi fynd i'r cwrdd-gweddi? Wel, byddwn ni ddim yn rhoi disgwyliadau bod ni'n disgwyl yn ei ddod, ond ni wastad yn dweud, does dim lle gwell i'r anghredadau ni fod nag yn y cwrdd-gweddi. Cwrdd pobl ifanc, yn sicr. Cwrdd pregethu, yn sicr. Ar y sil, 3 gwaith ar y sil, o leia 3 gwaith, bys ydy'n dod â 4 oedfa, falle 5 oedfa i fewn. Ond nid dyna beth ddylen ni fod yn ei wneud. Ac mi'n bydd y disgwyl i'r Cristion. Wrth gwrs bydd y disgwyl i'r Cristion, os nad yw'r Cristion am fod na, ydyn nhw'n Gristnogion o gwbl. Wel, dwi ddim yn siŵr am hynny, fedra i ddim dweud. Mae'n amgylchiadau, wrth gwrs, iechyd a henaint, a pob math o amgylchiadau lle chi'n gallu. Ond pan i chi'n gallu, a ddim awydd, ond i'r anghredadau'n ble ddylech chi fod. Peidiwch â troi rownd dweud, wel, dwi'n gwybod, dwi wedi clywed hyn. Pam ddylen ni ddod i'r cwrdd os nad yw Cristnogion yn dod? A sawl gwaith dwi wedi clywed hynny. A beth dwi'n rhoi fel ateb? Allai dweud hyn, wel, allai ddim ateb dros y rhai sy'n honni fod yn Cristnogion. A felly allai ddim trafod hynny, fe ddylen nhw fod yna. Ac maen nhw'n anghywir, maen nhw'n neud niwed i'w hyneidio nhw. Ond peidiwch â defnyddio nhw fel esgus. Ble ddylech chi fod? Nesau at Dduw sydd dda i mi. Mae angen i chi fod o dan cliw ar y fengil. Mae angen i chi fod. Does dim lle gwell i fod. Mae yna rai gyda ni, does, prynhawn yma, rhai o'n aelodau'n teuluodd ni, prynhawn yma, lle maen nhw? Yn y byd, yn y byd. Sut fedra nhw fwynhau yn y byd? Prynhawn yma o bob dydd, o bob amser, o bob awr, yn y byd ar sil pan mae'r efengil yn cael ei ffregethu. A be maen nhw'n clywed? Rhegfeydd, meddwdod, a sgwrsias brwnt, neu beth bynnag yw neu falle ddim yn siarad am beth hynny, falle eistedd lawr a siarad am y pêl-droed, neu am y rygbi. Pa mae tragwyddoldeb o'i blaenau nhw. Beth yn y byd maen nhw'n neud? Maen nhw'n encilio'r Iesu.
na'r peth gweitha fedrwch chi wneud. Nesau at Dduw sydd dda i mi. Hyd yn oed, os chi'n dod am yr ysym anghywir, does dim ots. Achos fe all yr Iesu fod yma, ac yn eich cyffwrdd chi orffen yn gloi. Beth yw effaith y fath dosturi? Edrychwch ar adnod 14. A'r Iesu aeth allan, ac a welodd dyrfa fawr, a be nath e? Ac a dosturiodd wrthynt, ac fe a iachawdd ei cleifion hwynt. O, fod yr Iesu wedi blino'n gorfforol, ac yn feddyliol, ac yn ysbrydol, be nath e? Fe ath e allan atynt. Yn gwybod yr hyn oedd yn ei calonau, gwybu bydd y llawer yno ddim yn ei geisio am yr ysymau cywir, ond eto i gyd fydd yn gosod tosturi tuag atynt. Fe aeth ei galon allan atynt, a fe welodd e effaith pechod ar ei cyrff ac ar ei heneidiau. Fe wel sut yr oeddent yn byw hebddo ac heb bwrpas. Fe wel ei tynged hebddo, yr hyn yr oedd pechod wedi achosi, ac oedd e'n gweld y darlun. Dyna chi pan oedd yr Iesu'n gweld torf. Mae'n wahanol i ni'n gweld torf yn cerdded lawr strydoedd dinas Caerdydd ar ddiwrnod prysur o Sadwrn ac yn gweld y miloedd ar filoedd o bobl yn tyrru fan hyn am yn draw yn llawn bydolrwydd heb Grist. Ond dychmygwch yr olwg mae'r Iesu yn ei gael o'r dorf. Mae'n gweld y tywyllwch yn ei calonau nhw. Mae'n gweld effaith pechod ar ei cyrff, ac ar ei meddyliau, ac ar ei heneidiau, ac mae'n gweld y diwedd yn glir. A dyna be welodd yr Iesu pan nath e weld y dorf fawr yma. Fe gafodd e dosturi tuag atynt, ac fe ath e allan i achau'r cleifion, ac fel mab Dduw yr oedd ganddo'r gallu i achau pob un cyflwr. Ond hefyd fe ath e allan i'w dysgu am faterion pwysica bywyd, fe dosturiodd wrthynt, wrth weld yr oeddent yn ddall, yr oeddent fel defaid heb figal. Mae Marc yn adrodd yr hanes, Marc 6 adnod 34, a'r Iesu wedi myned allan a welodd dyrfa fawr, ac o dosturiodd wrthynt am ei bod fel defaid heb ganddynt figail, ac a ddechreuodd ddysgu iddynt lawer o bethau. O, dyna be nath yr Iesu nid yn unig i iachau nhw, fe roddodd yr efengil iddyn nhw, fe ddysgodd nhw. Cymhen ychydig o amser byddai'n dangos fwy o dosturi, trwy bwydo'r miloedd ar filoedd o bobl a peri ei bod yn cael ei digoni. Pan yn agos at yr Iesu, fe gawn yr elw o'r mwyaf. Fe cawn ni'n dysgu am faterion yr enaid. Fe ddysga ni sut i fyw ac fe fydd yn ein dysgu ni sut i farw. A pan mae'n agor ein llygaid i weld ein pechod. Dyna be mae agosatrwydd yr Iesu yn ei wneud. Mae e'n dangos i ni ein pechod. Mae'n peri ni weld difrifoldeb ein gwrthryfel ac ein anghrediniaeth ni. Pan mae'r Iesu yn agos, mae'n dangos i ni ei gyfiawnder. Mae'n dangos ni sut y cyflawnodd ef holl ofynion y ddedd, a bodloni gofynion y tad, a bodloni cyfiawnder y tad. Pan mae'r Iesu yn agos, fe cawnolog ar ei frywiau. Dyma beth yw agosatrwydd yr Iesu. Dyna beth ni'n dymuno yn ein oedfawn pregethu o'r efengil, yw pan mae'r Iesu'n agosau, eich bod chi mor agos, bod chi'n gweld y brywiau yn ei law. I chi'n gweld y mannau lle hoeliwyd yr hoelion creulon i'w ddwylo i draed, ac yn weld y marc ble aeth y waiwffon i'w yslis, a chi'n gweld y talcen a gwelolion y goron ddreiniog, na chi'n gweld y gwaed yn llifo fel ffynon. Pan mae'r Iesu'n agos, i chi'n ei weld e fel un sydd wedi marw a gweidi drostoch chi, a'i fod yn eich gwahodd chi at y groes, a droed y groes, ac ar waelod y ffynon yma o waed yr Iesu'n llifo. Mae'n dweud, dewch, golchwch eich pechodau a'ch brywiau yn fy ngwaed. Dyna be mae'r Iesu'n neud. Dyna beth yw agosatrwydd yr Iesu. Ac wrth agosau at yr Iesu, cawn weld y groes yn ei chyfanrwydd, ac yna'r Iesu yn marw yn fy lle mwyn i fi cael byw. Dyna i chi dosturi'r Iesu, yn gweld y dorf. Dyna gariad fel y moroedd. Does dim cariad gwell. Dyna i chi ras. Dyna chi dosturiad rai sydd ddim yn ei heiddi. O, dydyn ni ddim yn heiddi'r fath ras. Ond os yw'r Iesu'n agos,
Hyd yn oed pan ych chi'n llawn cynlluniau i droi cefn arno. Mae e'n agosau atoch chi yn ei ras, ac yna ych chi'n gweld yr hyn a ddioddefodd drostoch chi. Yn gweld y groes, ac yn clywed y gwahoddiad gan yr Iesu ddod at y groes, ac i dderbyn iachawdwriaeth. Rhufeiniau 2:4, heb wybod fod daioni Dduw yn dy dywys di i edifeirwch. O na fydde daioni'r Iesu, ei dosturi, ei gariad yn eich tywys chi i edifeirwch. Dyna'n gobeith ni. O, dydyn ni ddim am i chi fynd trwy profiadau erchyll mwyn eich ysgwyd chi i gredu. Ond chi'n gwybod beth ambell waith, dyna beth mae'r arglwydd yn ei ddefnyddio. Ond ein gweddi ni yw bydd daioni Dduw yn dy dywys i edifeirwch. Byddwch chi yma yn agos ato. Ac efallai yn cynllunio i adael, cynllunio i beidio gwrando dim mwy. Ond chi yma, chi yma. Ac chi'n gweld yr agosatrwydd, a chi'n dweud, o, Dduw bydru garog im. Gai ofyn, a yw daioni'r Iesu yn tynnu'ch tywys tuag ato? I edifeirwch a ffydd. Meica 7:98, pa Dduw sydd fel tydi, yn maddau anwiredd ac yn myned heibio unwiredd gweddill i etifeddiaeth. Ni ddeile fe ei ddig byth am fod e'n hoff ganddo drigaredd. Pa Dduw sydd fel tydi. Ei fod yn fodlon eich maddau chi hyd yn oed. Beth bynnag yw eich dadleuon o blaid anghrediniaeth a throi at y byd. Bod un peth i ni'n gwybod i sicrwydd, sydd o'r elw mwyaf i'ch eneidiau. Nesau at Dduw sydd dda i mi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn gofyn i ti am dy ras, y bydde di yn drigarog wrthym ac i rai yma. O Dduw, na fyddant yn cilio i ffwrdd ohono ti, ac o Dduw, i ni'n gweddio na fyddi di yn cilio oddi wrthynt hwy. Ond yn gweddio Dduw y bydd presenoldeb yr arglwydd yn agos ato, ac yn ei tywys i edifeirwch a ffydd. Trig yr ha, gweithiau ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw, ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. I orffen gadewch i ni ganu'r emyn honno, rhif 61, mae Dduw yn llond pob lle, presennol mhob man. Y nesaf yw fe o bawb at enaid gwan, wrth law o hyd i wrando cri, nesau at Dduw sydd dda i mi. 61, gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Dduw, a chymdeithas yr ysbryd lan fod gyda'ch wi oll hyd byth. Amen.